Or ke-en lok lo yo, ke non ke kechedampo. Dak yo, lake don relo. Nangli lang sam sini no. One, two, three pulote hedi. Hey everyone, welcome back to my YouTube channel, Sir Vlogs of Don Atum. Pini abang ke nanglitum hala YouTube title lapen thumbnail along kelang pen tame chini, lapen neli dress ke-en tame nanglitum chini, adam asa neli pisar atum, lapen neli pisar lo, neli po atum akorte ingjir pen akle engsi lo, lasi alangli adam asar pini abang ke hedi, lasi nangli thanam paklang ponji pu. Neli hadak hem pen abang ke video nangselam longledetlo, sitame dak nangle roksi, nangselam longlo lapen nelitum kevang video ta melang lo, haladak pen, de, neli etpo. Non ladak abang ke bus along abang lo, lasi non abang dak bus along monit ko aphai ko-an si kinai tun ma yo, monit ke-ong so lelo nelitum arong asor lake. Sarpi lapen sangpimar atum tame dolo yo dak, sarpi sarpo atum tame hedi. Neli pisar heno adam asar pu ke lasi non alangli chor aphan kachingthum damji si nelitum rongsi pen kangthum damsi dambomlo bus pen. Bus mane car pen tame dolo he dambomlo pra. Lapu vekbomlo, lapu pinu tame tot lun, dak singni lunlo yo. Kangni thai tame kave thu ma kangni adim tame hedi. La-an monit aphai ke-ong so lelo yo, mane kangthum damji si adam asarpi aphan hedi. Neli pisar aphan heno non dambomlo. Hamo pen nelitum hadak bus pen vanglo sitame bus abang van ne dolo hala Borlangpher ke lapu train atovar hedi. Train ali nangpar nangkok alam abang ke amat tovar abang memedet, tovar abang avelang non anta hedi. Lasi hala train ali parai si hala bus abang bitek nangkoklo lasi. Non abang ke lapu pinu ini sop kadokave pen nelitum arong sangpimar atum pen hedi ekeng pen si dambomlo. Lasi aphrang tame dambomlo ekeng pen lapen lapu jo pinu ini to lapu pinu lo dolo kadokave nelitum arong sangpimar do lake neli pai lo. Pas nelitum arong abus api lo neli pai ma do lake. Lapen neli po abang ke rong asar do he. Lasi nangpaklang ponpo non hadak an dambomlo non. Tiho tipo tame dopo nangpaklang ponpo ladak tame de. Bonong ke bridge ta do-etlo ti dak yon ta. Hala train ali abang si nangpar ne dolo alam abang ke don atum jo. Jengtoi lo, lapu tame vangbomlo. Choho lapu pen tame vangbomlo, nangjengbomlo jo. Ke-ong so le bus ihum lapen car tame hum phli ne si dobon. Latum ke aphrang damlo. Hatum abang ke van undet ho pu kaprek atovar nat si dam hedi. Amat nelitum abang ke bus hala tovar abang bichen ma hedi. Amat ke pu pen chevang nangkok lapu ladak le pu train atovar dokok amat ke. Pasang nangkok hadak. Lasi non ma ekeng nang si damlo. Jui pon rom hom pulo kai vangvero. Aphrang vanglo bihek ko ahut he sitame non ahut ke vangve ajak ding olo ningkan throk throksi ne ke soselo. Neli bihek si vang chon met met di. Non ma chephek raplo yo. Nang ke delong tame selam pamelo. Lapen halang ke aphrang aphrang ke nok akhiti te ke dopiklo. Non tame do he, tame non ma do-e lang yo. Laso arleng nangkarlu si lak thulaplo don atum. Lapen lapu punu tame yo. Koson apa poho si chikop thuloklo. Kele kele lo, la arleng jongsi kebatlo te le ta le phit po. Alo, ene rong pen nangliphan nangkebak do mati. Lo. Kopi tong nangkebaklo ne? Kurusar. Kurusar si nangkebat di. Oh, oh. Lake nelitum arong kurusar lo. Diphu Rongnong A. Nelitum arong hedi. Rong kurusar lo. Si non abang ke pu lok tum pen pen si kadokave rong si thurpak si dambomlo. Arloso kimi kangthum damji aphan si dilo kalima. Non abang ke nelitum dak adam asar hem nangle-etlo, non arloso nangkangthum ahem hedi, lasi nangpaklang ponpo nanglitum aphan. Jo langtha lake nelitum arong asangpimar atum saidelo sop lapen lapu abang ke koson ma pherangke, nelitum arong pherangke lo lake dak Rongnong A Diphu hedi. Lapen dak si kadokave tame dolaplo lapen non abang ke neli nangpaklangkle lang mo pen adam asarpo aphan, lasi adam asarpo aphan tame nangpaklang ponpo di. Non damnang adung an, adam asarpo tame pini kelang me soli, dak si dolap yo, sop kadokave tame, lapu pinu ini, sop dolaplo yo. Lapen adam asarpo ke pisar, kosonlo. Pini ke arloso kimi nangkangthumlo. Lapen pini ke langmepik an jo ne pisar tame, ekdom adam asarpo pinak ma di. Lapen lapu pinu tame vanglo, Karbi jarong chevek lep jo palang me so pachelon soli. Lapen do-olo yo, kadokave lapu rong arat tong lapu iklo lapu neli pisar asopo akleng abang labang ke so so le yo lata. Non abang ke arloso kangthum damsi dampo. Kadokave tame dak rong arat do-an tame dak si nangle laplo lasi damnang ma. Kadokave tame dak. Jengtoi jengni lo yo de. Athema ilitum Karbi adam asar alunong tame dolo jengtoi jengni pu lason thakthak si nelitum tame non arloso kangthum damji tame di jengtoi jengni si damlo kangthum damji aphan. Non abang ke kilo lo yo. Dak welcome nangpipo abang. Oh, lak solaplo. Kardom dei ha. Non abang ke sangpher pen sa kecho kejun angdeng lo jo. Lapusi dola kesar atum ke dak pen nangpaklangpo dei ho. Jo. Kesar atum ke daksi dolaplo. Lapen dak neli ong akleng asopo lo labang ke jo. Halangli men ke Livingstone Teron. Non ta akop theso le aphrang ke nelitum chelang hadak Diphu do ahut ke neli pisar medi. Lapen non abang akop chepathe le se jo lata. Non abang lata hem sangpher si chobomlo jo. Alam mo nangthanpo, kopi pusi dak abang sangpher chorong ma lapen kon hadak abang nelitum non kosonsi hor dokok ma kadokave tame chini kelang pen hedi. Lasi mo nangkok nangthanthu pamepo jaseita dei. Non abang ke lapu rong asor aphan tame man chipibomlo. Lapu nelitum arong pen tame hedi. Lake nelitum arong arisomar atum lo man pibomlo. Nangpaklangponlo kosonson ma, kojalo hedi, Christian aron tame ong atum aphan man chipibomlo. Athema pon nangkok mati dei, adam asarpi aphan tame. Nahole bang lon berpo man jongsi chipi pame mete. Lasi kepon longji aphansi bang man chipibomlo. Ong akengri, nihu akengri tame hedi. Sono ong. Non inut dei. Nang-ingjir pilo nangpo ponpo. Hala mang pen neli nangthanpo pu ke lapu henlo. Nanglitum chini tahai bom pen kelang pen. Nelitum, neli pisar, nelitum abang ke aron ban lapen ladak abang ke Christian mati dei, lasi aniyom tame asapso cheprek chetlo, alam abang ke ilitum aron ban along ke hor nangkok lapen ladak abang ke hor nangnelo, la sangpher pen sasi nangpo ladak abang ke. Lasi mo pen tame nanglitum tame nangthanpo, nangthanpo pu, nangthan thengko tame nanglitum chini. Athema nangthekdun long pensi chinilaplo. Adhok atum puji non video langbom pen hedi. Pandal tame lapu anchotlo ma pusi adhok atum pu tahai he. Kadokave hani pupe ta inut banghini atum pu tahai. Pulo he lasi than pachinilo, alam abang ke niyom, aniyom jongsi kechun lote choklo pu jalo dak arloso hem abang ke hedi. Lapen hala dak neli pisar hem abang ke do he pandal lahai abang kim. Hadak abang ke tame dak arloso hem abang ke aniyom chok lote choklo pu jalo bon lasi. Jaseita me adam asar ke aniyom jongsi choklo te kechun mati dei, lasi nangliphan tame nangpaklangponlo dak Christian aron pusitame dei, dak neli pisar arloso hem tame dei. Chihu chipu dopo, chihu chipu tang-et cho-et jalo te arloso ponphitpo ta. Lapen ilitum aron barim pen la Christian atum aron tame, aron atang tame isivetlo pule pudam achoklo, athema latum abang ke kacheprek dam abang ke bongkrok an-e lapen hor bong an-e. Anke ladak abang ke mo pen pulo mati neli sangpher pen sasi ke-en dak latum abang ke. Tame isivetlo, man kechipi ke hedi, ong nihu than ke. Si neli tame aphrang pen tame dunde pen nang Christian adam asar ke hedi. Dun pusitame just chodun lok aja hedi, lalo, lasi non abang ke kecheng pensi kelangdunlo lapen nangliphan tame nangpaklangponlo. Don atum non abang ke man pen chipi-et pen chihut chiput angdeng lo jo. Langbong do atum lo chihut chiput bomlo non hedi. Ase abang arjudun long pame melo sitame angdeng angdeng neli nangthan pachinibompo hedi. Lapu abang ke pu pinso anat atum pen lo, lapu en lapu anat abang ke arloso atum anat pen lo. Non chihut chiput bomlo jo. Lapu abang ke nelitum arong Sangpimar atum a-group lo, non ke sangpher sasi junbomlo jo. Daksi dolaplo kadokave tame nelitum arong Sangpimar atum lo dei. Dak arong asor nangkanghong atum ante nelitum arong pen kevang Sangpimar lapen kesar sar atum punon, risomar atum punon, ong munak lo. Adam asarpi an tame arnivang hem chetheklong pusitame dei, pini adam asar, alangli adam asar ahut abang ke asapso kelang kangtung do rat atum kalima kalang netum. Dei, koson ma parje hedi, cheprek chere dei mati dei. Kalang lasi neli tame kelang kangtunglo. Tame alom so thiam paklang ako, nanglitum pen chonghong tungsi dopo. Adam asarpi an chonghong paklang tereklo, kuthai po. Tame nangpaklangpo alom so pi. Lapu alam abang ke lapu niyom chok nangkok mati dei, ong nihu than tame banta pipe te yang nanglodunde dei mati dei, lasi banta lahai chipi-et je-et se dei, adam asarpi an tame nangpaklangpon longpo, lasi alom so pi dei nangpaklangpon dapo. Pini garji lang me ui bon. Lasi neli pisar ta chipon nangkok mati dei, alam abang ke lalo. Don atum non abang ke nelitum tame choran kethik angdeng tame nangletanglo, lapu phu adung jo phu pensi do lapen ik tame dolo. Non abang choran si thikpo pu dalo kadokave tame, lapu phu tame neli dungsi dolo jo. Dei an chokpo dei. Hau keche phe pu na? Choche. Chohoilo. Kalang ma. Choklo. Non abang neli abang phao kacho ma jo, phao kathek ba. Oh, cha, cha, ta ni. Non mai choran si thikpo, lasi choran thik tak le chetong punai. Halatum aphan kanghong, adam asarpo pen adam asarpi aphan kanghong sek, nelitum tame kijui lok lapen. Ladak atum ning kekan lok jo, ekdom langtha. Kanghong sek pusi hedi, lasi nelitum tame juibom rong a-field ajo. Juime ko rong pu hedi asapso. Borlangpher ahavar lo don atum. O arong amen mang chinine ko sama jangte. Chinedetlo. Mo an arong amen arjupon nangthanpon nangle than. Chinedetlo. Jo, komat hem lo ne lake adha vet. To dak mohor nang-enpo, la than mohor enji pu jo. Khiram Terang aphan, dei ko Khiram. Ik, mari thik tanglo. Ik atum, banghini tame thik tanglo ma. Oh, choling langlo ma. Oh, non abang ke son lo, ik, kepon avelo bo. Non ma he? Oh, adam asarpi aphan he. Kepon cholo dei. Oh, aphi nang pon nang lang. Ini he. Pon nang dei. Chok, chok, chok. Nanglo jun nanglo dene cholo. Ate pi son ate pi. Pon nang ma non inut bang. Kanghong thulo dei. Longpon lo ke chok si tipi. Anche lo mante tipi ke. Oh, to, to. Pon nang dei ante. Oh. Banghini pon nang kuat. Te non mai kechedampo apor lo jo. Hano no than chingki dam nang dei. Pinu an chotang lo ma. Choling lo he. Oh. To, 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 to. Non kechedam lo bo. Kalang ma. Keponpo dei non ke. Adam asarpi aphan ponpo dei. Banghini bak pon denang bo pisa. Ha? Dei, pon denang te. Lapen lapu mehai ning jo. Kekan un lok bo, ning cheporong dun soli. Dim ha. Nangli ongsa. Oh, puthai. Nangli inut arni bang tame YouTube along keklang ver bang. Oh, kalang, kalang. Tame laso thengpi arong mate laso thengpi aro along. Kopisi kedo, kopisi kechini nangli pu dai. Mane aro along ma? Aro along. Aro along bang ke chini. Rothom la, la di. Oh, rothom. One, two, three. Oh, kalang. La one, two, three pi aphansi pupo. Laphan ke one, two, three pute. Aro aphan bo rothom pupo. Oh, one, two, three lo mate. Oh, three lote. Ero roni rothom lason lo bo. Rothom lo. Oh. Kedak ketok dam kopi aphan ketok si me ba. Ketok dam he. Short, short he. Oh. La-an bang ke, neli bang ke. Chini thu thedetpo mehai. Oh, one, two, three. Nangli lang tham chini no. Acha, one, two, three pulote hedi. Oh. I love you. Oh. Dei, I love you. Ke laso thengpi arvo ke non bang pharo isi le lason thot. La three ekdom kedovet longam thek pute. In hajar si pi. Lason three. Three do nai, one, two, three, ekdom dovek nai. Mane non nangli bang ke longlok dalo bo. Longlok ya lo pini. Oh, mane kaprek bang ke penang pino ave. Ave, lapen non ri noi kadokave kiri chon pro tha. Oh. Pari tha. Ama nangli bai longlok dalo di. Longlelo lake pini. Penang pino arni longle. Sikene, oh. Mane. Lasi lapu mehai bang ke, question nangkarju. Oh, to, to, choro lo, koson lo mehai. Itum ke adam asarpi aphan kangthum pon ma, non inut bak pon sude nang ma. Mane lake ekdom ajadi lo. Ano mane kanghon do. To, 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 to. Non nang yo. Kevan ta kevan lo, lasi ingthum nang halatum aphan le. Dei. To, to, to. Non bang ke adam asarpi aphan tame chevan lo, lapu pinu bang kekan soli bon jo mo pen lo kekan lok. Lapen lapu hini atum tame jo, lapu hini atum tame kekan lok lok bon. Non bang ke jo, adam asarpo tame bang alo pini ke chelon pik an jo pisar tame hedi. Neli pisar lo lake. Neli po atum akorte pen, korte ingjir pen akleng si bang lo. Lapen lapu tame pisar lo, lapen pu pinu. Nalo, adam asarpi ke jo, la kachiru tame kri nangchedunde lang pujat ma. Ha? Chisopik jo. Non bai ke thap ponpo. Kekan lok la pakanji bon jo, kanji ne kan kene. Dak si dolap lo kadokave tame jo langtha he, nelitum arong arat lapen dak don. Pakan lok lo jo. Kan oi, kan oi, kan nangpo. Hodai ne kanver tik le. Lapu lok tame jo, kekan long ning cheparong lok lo, dak adam asar long hedi. Por ke-en lok lo jo, ke non ke kechedampo. Arloso kemi tame ponpo hedi, sok kadokave tame inghong prong lo, non bang ke dak mohor en lok lo pisar than. Jaho, dam lo. Adam asarpo pen adam asarpi tame chethap lo, pon lo. Non bang kacheponpo, da. Nalo ne ke adim ke ante avedet ke, lapu tipi atum tame dolo, ik atum tame dolo, anta. Nalo ne ke ante. Oh, mehai pen bo. Da, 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 dun, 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 dun. Mane car arlo si dolo kedampo. Oh, puson an choling lo ma. Ekdom pakka lo. Pakka lo di, pong khrang pon lo, arloso ta longpon lang, ok ana cholong lang. Di pinu. Oi, pinu, arloso ta longpon lang, ok ana chopon long lang. Oh. Non bai dampo jo. Oh, mo pen nangli than thanji pulo arong amen bang si ada Borlangpher puke Borlangpher area lo sitame, arong vek non dak nelitum adam asar arloso nangkangthum arong vek abang ke model village pu di. Model arong lo he. Lasi non abangke dambomlo yo. Tovar abang me-o-edet don atum yo, langtha. Ladak si akhur abang ong arat ke, amat sunpon nang arat lo. Along along. Develop onglo don atum, amat dam un-edetlo yo, tovar tame. Hello thu-o lo yo, Lumding nangsi vang rong lo. Wow. Lumding nang kelang me-o he train station. Non abangke nelitum tame arloso van-etlo, nangle-etlo. Dak yo, lake donri lo, dak neli pisar hem hedi. Si non abangke nangle-etlo yo. Tikan dor lo bo. Nangle-etlo yo, van-etlo non ke. Arloso ke mi van de ma ning karong lok lo yo. Rong nong e asor ke. Neli pisar tame ahem asor chevan-etlo yo pini ke. Jo arloso ke mi chevan-etlo. Lasi don atum a video abangke pini abangke ding ta ding hoi bon lasi neli pajutpo. Lasi kadokave aphan tame choro lo laso video nang thorpo. Lasi langmesen mate like pinon, lapen akimi lang to subscribe non, lapen nangli jirpo jirpi aphan tame share vek non de ho. Kadokave tame mo dak penap pinso hem, Damasar tame neli nangpaklang ponpo de. Lasi kadokave tame share tha un tik laso video neli nang ke nangli